wszystkich kochamy. Czy oblania, czy kuba, czy gory, jak ci smutno, to nic się myślamy. Śpimy z nami wesoło na jory, jak ci smutno, to nic się myślamy. Śpiwa lwowska kapela, to jest moje spojrzenie na Lwów, bo ja urodziłam się w Przemyślu. Tylko że mam kresowe korzenie, więc tak jak napisałam na okładce, w naszym domu habaninę gotowało się w baniaku, odgrzewało w ręce, bałabuchy piekło w bradruży, kwiaty na oknach rosły w wazonkach, na nogi się wzuwało meszty, na krejbidę jakiś kabat się ubierało, na grzbiet. Drzwiami się nie chrymało, żeby nie zostać schepanym. I wiele z tych słów my ciągle używamy. W Przemyślu i szeroko pojętym regionie ciągle mówimy takie słowa, nawet nie mając świadomości, że one są kresowe, galicyjskie. Przymykam ślipia, a pod powiekami majaczy obraz miasta kochanego. Sunie się szóstka, a trambal dzwonkami woła, tak siadaj, nie drałuj kulegu. Staję na stopniu, no bo w środku ciżba. Obok dwóch bajków, chudzieńkich jak tyczki. Lepiej źle jechać, sam to muszę przyznać, niż przeć Grudecką dostając zadyszki. Przystanek wreszcie. I sypi się wiara, strąca mi depczy po nowiuśkich mesztach. Koksańca łapił draba batiara, ale się boił absurdaka zbesztać. Tłum goni w lewo, wyrwać się nie mogi. Krzyczą, że w cyrku Apollo Griszkiewicz. Znowu ten batiar staje mi na nogę. Czego z nim idę? Tego sami nie wiem. Już gra orkiestra, a ekwilibrista tu stójkę robi, tu się znów wygina. Na moment przerwał, mnie zaraz myśl przyszła. Jaka jest mego przyjścia tu przyczyna? Dzisiaj niedziela. Do Elżbiety jechał. Za tydzień do niej pieszo podrałuję. Wyznam, żem świętu modlitwy zaniechał. Ale wam powiem, wcale nie żałuję. Dziś na ruchu z kierowistą, sprzeć kupić można wszystko. Możesz uradnać się z tym, co na ruski. Jak to masło, kura gęś, człowiek też coś musi jeść. Kupisz tak zmyło, powidło. Ja tych wierszy napisałam na początku kilka, ale później zaczęły mi się układać jakoś tematycznie. Chciałam, żeby każdy wiersz był o czym innym. Niektóre są przydługawe, na co mi zwróciła uwagę Agnieszka Wątróbska, bo mówi: Marysiu, piosenka, jak zrobimy do tego muzykę, będzie trwała pół godziny. Napisz jakieś krótsze. I napisałam. Widzę z daleka, pędzia się wleczy. Witam uprzejmie, całe rączki, w sklepie mam wszystko. Mogę polecieć szponder, podgardle, brud i gulonki. Pancia nad ladą wodzi ferniakiem, że niby z bliska chce se oglądnąć. Gada, hablina i kustomachi. Ale targować zaczyna ze mną. Myślała nabrać choć parę kilo, bo przy sobocie przyjmuje gości. Ćmagę zagryzać trzeba habaniną. Ale dziś piątek i będziemy pościć. Ważę jej nóżyk na studzieninę i zadniej szynki na karmynadle. To ślipi, niucha i robi miny. Myślę, za chwilę za duże hadry. Każe dać kiszki, szynki wędzone, ale najsampierw se pokosztuje. Jeszcze kiełbasy i salcesony
moje? Ona to pałaszuje. Wzięła wszystkiego po parę deku. Gulonki, nogi, ogon w całości. Wreszcie zabrała się z mego sklepu. Dodała piątek i będzie pościć. Mam jeszcze mnóstwo tekstów, które nie zdążyły wejść do książki, ale myślę, że doczekają się następnej książki. Mimo jeden wiatr nie szczędzi swoich sił, aby przynieść mi wspomnienie polskich dni. Jak który wieje ze trzegórz drogi do Lwowa, na teatralnej są piękne obrazy i kicze. Skrzypek na podwalnej, kocie łby i stare ulice. Mielutka dorożka, dwa siwe koniki w zaprzęgu. Choć jestem dorosła, ta bajka jest w moim zasięgu. Dwójką na łyczaków, w tramwaju serdecznie i swojsko. I na pohulankę. Tu kamień i liść pachnie Polską. Przy lwach pod ratuszem zapytam o drogę do Jury. Czy język znać muszę? Po polsku odpowie co który. Lwów to atmosfera i życie wzniosłe jak poemat. Łamie się bariera, a takich ludzi nigdzie nie ma. Lwów to jest choroba, zakaźna i ją się dziedziczy. A mnie się podoba i nigdy się nie chce wyleczyć.